Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 11 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ, shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ ve dawˇ law kuiˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Cincinnati tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo, k'aw jaw hk'oˆ lo mui taˍ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lonˉ Marcus Vance tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, a shaꞈ 19 hk'awehꞈ ve Tyrann tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ cheˆ laˇ ve htaꞈ law nyi taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve a shuˍ ve, yawˇ ve awˬ e chaw daꞈ jaˇ ve lawyer le sheˆ neˬ suhˉ jehˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ ca e laˇ leh, yawˇ awˬ pon tawˇ yaw laˇ tuˬ yawˇ law chehˇ ve kaꞈ awˬ e maˇ gaˬ la. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma te le. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon shehˆ hk'awꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Tyrann meh ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ laˇ-oˬ. Awˬ e kaꞈ maˇ laˬ mawˬ ve pa taw, paˍ leˆ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ sheh leh, yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw lo loꞈ-e ve ceh tiˉ shiˍ kaꞈ sha taˇ gaˬ la ve, yawˇ ve awˬ e lehˬ yawˇ geh lo laˬ tuˬ awˬ pon veuꞈ k'aˇ peˍ leh tawˆ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma shiˍ a naˍ hpehꞈ leh nyi ma shiˍ shaˉ g'awˬ caˆ cheˆ-e ve pa taw, hpu suh awˬ ce k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ htaˇ, Tyrann meh ve yaˇ paˍ chi ngaˬ e-a ngaˬ tiˉ pehˍ ve, ngaˬ e-a ngaˬ tiˉ pehˍ ve k'oˆ leh nyi ma maˇ sha sha te hk'e tiˉ k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ paˍ leˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi suhˉ jehˬ paˍ lonˉ a ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, suhˉ jehˬ paˍ lonˉ yawˇ k'oˆ tuˬ ve, yawˇ k'ai tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ lehˬ suhˉ jehˬ ve veuꞈ k'aˇ lonˉ na-e ve htaꞈ veuꞈ leh, oˇ chaw chi teˇ g'aˇ hpeh haw kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ paˇ lo mui taˍ leh, yawˇ htaꞈ k'uˉ tiˍ-a leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Tyrann chi yawˇ pa taw yawˇ ve awˬ e g'a suh ve, yawˇ ve pa taw yawˇ e g'a suh ve tiˉ k'oˆ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ jehˬ paˍ chi le Marcus Vance meh ve chaw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ 19 hk'awehꞈ tiˉ sheˍ. Nawˬ e nawˬ htaꞈ dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve, nawˬ e maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ ve, nawˬ e dawˇ law ve chi nawˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ chi pa taw nawˬ maˍ sha tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw chi hk'e ve g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ nawˬ ve awˬ e tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o nawˬ htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ geh teˇ ha pa teˇ pawˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ tawˇ ca yaw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ e ve tuˬ kuiˬ aꞈ Tyrann chi k'ai leh tuˬ piˇ ve te piˇ ve te k'awꞈ la htawnˍ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi g'a teˇ ha pa teˇ ha pa teˇ pawˆ teˇ ha pa teˇ pawˆ yaˇ paˍ geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve shehˆ ha pa hk'e ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Tyrann lehˬ GED tehꞈ k'oˆ ve le liꞈ henˇ ve, high school liꞈ henˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htiˍ tuˬ ve pon hk'a dehꞈ gu taˍ ve maˍ sha leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'o, Nawˬ maˍ sha leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ liꞈ kaꞈ g'a hpeꞈ ve, g'a na ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ htaꞈ haˆ haˆ ponˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ca laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ chi yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve aꞈ nyi leh shu na maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh nawˬ suhˉ jehˬ leh shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ nawˬ tawˇ piˇ leh htawnˍ hk'aw yuˬ keu g'a ve teˇ g'aˇ nawˬ meh chi hk'e te piˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ htawnˍ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ ngaˬ taˆ dawˆ cheˆ piˇ ve chaw, ngaˬ yaꞈ ve maˇ heˆ chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ kaꞈ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ haꞈ ve yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ e suh ve pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ jaˇ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ na g'a piˇ leh, yawˇ ve nyi ma sha la tuˬ leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ awˬ hk'aˇ leh yawˇ htaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve chaw awˬ e maˇ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ e awˬ ta ngaˬ awˬ hk'aˇ yawˇ geh k'ai leh awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve hteˇ cawˇ hk'e hawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˍ ve awˬ liˇ hk'a shuˍ tawˍ tawˍ tehꞈ ngaˬ hui tawˆ cheˆ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ lehˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw shehˆ hk'awꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ k'oˆ ve chaw, peh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ e suh ve awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ leh ga piˇ paˍ maˇ cawˬ leh, nyi ma hk'aw dawˆ i gaˇ i chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a shuˍ shawˍ leh, na g'a piˇ leh awˬ chawˇ te piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ a htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui geh peun laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ hk'aw leh mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve, chehˇ sha ve chaw naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ maˇ loˍ naˍ ve chaw ceh tiˉ laˬ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Saˍkehˇ htaꞈ leh oˇ Saˍkehˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, suhˉ jehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ hk'e nyi ve kaꞈ, vaˇ mui aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1, 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh k'oˆ taˍ ve, venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ sheh yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ keu ve lehˬ teh a sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ co-e suh kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. A shu ponˬ laˇ tuˬ le, a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le, a shu ga laˇ tuˬ le, a shu te laˇ g'a le, teˇ g'aˇ kaꞈ te laˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a hk'e liˇ piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2:8 leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, teˇ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ g'aw k'ai nyi, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htawnˍ hk'aw g'a geh ve taˍ rehˍ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ lonˉ Marcus Vaz chi awˬ hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te yaꞈ ve a pa taw htawnˍ shehˆ hk'awꞈ g'a chehˇ ve chaw kaꞈ liꞈ k'awꞈ henˇ g'a leh, liꞈ awˬ chi taˆ awˍ ve htaꞈ te leh chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ga piˇ g'a taˍ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ yawˇ yuˬ keu piˇ ve yoˬ. Chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, suhˉ jehˬ paˍ chi yawˇ k'awꞈ te g'a taˍ ve k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve pa taw ngaˬ hui suh ve teˇ ceuˬ g'a gaˬ la ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ, leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ k'oˍ te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ peuˬ meuˍ ehˉ te leh puˍ lonˉ k'aˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la tuˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 8 te leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, neˇ suhˍ hkeh geh jaw ve Maˍriˆ Maˍgaˍdaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ leh, te caˍ te taw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 19 ka naˉ 1, 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ kaꞈ yawˇ nyi ma pa leh chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ pa k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 26 ka naˉ 6 te 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ k'aw dawˆ hkuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˍ piˇ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leh hk'a gaˬ ka te yeˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ. Maˇ piˇ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon, ngaˬ hui ve te yaꞈ ve awˬ pon hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw la ve Christmas ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ hui leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le teˇ haˉ le ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te yaꞈ te hpiˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la puiˉ tuˬ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'e le, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˆ hpfuhˆ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve te yaꞈ te hpiˆ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve pa taw, nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ chehˇ sha la leh, nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ piˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'a tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpaw laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pa awˬ e a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, a shu yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ maˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ tcuh laˇ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'awꞈ leh g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ leh teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ, shu awˬ pon daꞈ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve tawˇ yaw ve leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ bawˆ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ cawˬ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ nuˇ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ mvuhˇ tuˬ k'aˇ tuˬ k'o dawˇ haˍ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ paw la tuˬ awˬ lawn htaꞈ Maˍriˆ g'a shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ, luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaꞈ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Hpu shi mawˇ jeˬ veuꞈ tuˬ k'aw tuˬ dawˇ haˍ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ